buongiorno! buongiorno un cazzo! e poi? e poi? e dopo? e dopo al bacio! e poi? 7 di coglioni! buongiorno! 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 buona domenica! buona domenica buona domenica buona domenica buona domenica! buongiorno! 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 e spoileriamo un po cosa mangeremo oggi che è domenica? mangiamo i cannelloni! cannelloni al forno fatti da nonna maria! e poi mangiamo il patè di fegato di pollo ok! poi mangiamo le patate al forno con il pollo! oggi la dieta? si fa domani! però è uguale! io tanto stamattina sono andato a correre dalle 7 che sto in giro! eh? ma quanto è bello! io invece fino ad oggi sempre a fare queste cose! lei cucina sempre ragazzi! cucina sempre! guardate quanto è bello! bollo! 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 che spettacolo ragazzi! ah! ma la domenica ma quanto è bella! ah! è bello! ah! oh no! ci sei andato? qua! sto cazzo! oh! ogni tanto bisogna anche no? sentire che staranno ora al bagno! ah! spremuta d'arancio ma soprattutto marmellata di figa! perché ragazzi marmellata di figa la mattina fa bene! fa molto molto bene! perché deve stare pieno! sono Faustino! la domenica abbiamo un appuntamento fisso! però io so come un bambino! ho tirato fuori! boosterillo! ma quanto è bello raga! ma quanto mi diverto col boosterillo! è in grado? non so se fidarmi o no! davanti è bellina! vai! vai! che spera? hai gas! dai! mi fa spinta! oh! scappato dal bagno? eh! c'è da fare! ma che c'è da fare? c'è da andare via dai! eh! oh! sei scappato o no dal bagno? mi vedi sotto qui! e che hai fatto? io ho la testa! ho la barba! eh! cosa? la testa ha infatti bella! fermate Dio! oh! incomincia a farmi ingazzare! a quel momento guarda! a quel momento non ti mi dico io! guarda guarda chi parla anche la dentina le fanno incazzare per fianco! ci possono fare tu? かなvi움ate!! smettrarti!! sudpegguna sentite se ti piace! lettere! sentite se ti piace!!! guardate C Kyle! let it Green Limas would you like it me and sung! oh questo qui è salito la scarota nooo tira su questo sedile ancora tira su? aspetta tira su io scendo va bene così beh meglio dai chi sono? si già quanto è bella come venite quanto comanderà anche lassù eh zia? che spettacolo quanto è bella ogni domenica quando posso se sono qua vengo sempre è bello ricordare i nostri cari quindi prendetelo un po' come spunto perché è importante ma che steppa oh eh manca il bagno del cimitero o no? oh perché? perché mi è scappato e dopo che hai fatto? che hai fatto? e poi? e poi vaffanculo grazie papà del nonno eccolo che è nato nel 1888 eh e io sono nato nel 1988 eh e tu nel 1928 tutto 8 questo invece è il nonno di nonno praticamente era il nonno di nonno guarda che baffo è un po' di storia oggi un po' di piedi là messa le c***e si muorza il tuo frullone che tu dici la gente mazzalo scendono eh no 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 le minaccino ooo sta buono mi vedi? Che è? Stai qui, hai fatto rosso un'altra cosa Mi sono accorto Stai d'accordo, stai guardando la taralletta Eh, va bene Schiaccio sport Va piano Frena, Dio Bono E nel traffico pigio sport Oh, vuoi ci abbatte? E nel traffico pigio sport Oh dai, che hai? Ma di là che c'è sta? Che c'è sta? Ah, che c'è sta di là? Ma... Che c'è sta di là? Che c'è sta? Fermate, Dio Campo! Eh, ah! Pena tolti dal forno Belli scoppiettanti Fate swipe up Andate a vedere la nostra foto E lasciate un commento, vero? Eh, certo Fate swipe up Così, vai swipe up Due pappe Due pappe Per magnalli Antipastino patè di fegato della nonna Ragazzi Mamma mia, com'è? Tu non c'è me Ma com'è? Buono E fa un sorriso Oh! C'è, com'è? Buono E noi che belli siamo Brindiamo, brindiamo, brindiamo Brindiamo, via! Beh, non c'è Mi chiede, troncio Tu sei capace Su rompolo E mettiamo la donna Ma... È un amare Caretto Ma fa il brindisi Fa il brindisi Ma vedi che brindisi Che dà? Sto tolame? Ma... Fa un brindisi Vuoi sfumare l'alvino Il patello? Ma la porca Senti Che c'è un p***o? Che vuoi sentire? Ah! Che vuoi... Non amare Ma questo è matto Questo è malato Corretto Alla saluto da un amico mio Sì Vai, vai, vai Saluto Saluto da un amico mio Se dimette Se dimette Eh, vabbè Se dimette Va bene Non... Va via Se dimette No, che lui è bravo È mai utile Se dimette Oh, ragazzi Se se dimette Cioè, mi dovete fare una statua Comunque Andiamo all'assaggio Guardate che belli Belli pieni, eh C'è scritto che va Mmm Raga Dentro c'è un ripieno Favoloso Ho fatto il bis Guardate che spettacolo, raga Mamma mia Chi fa i cannelloni così La sposo Giuro che la sposo Mmm Oh, guarda un po' che lampadina Mica non è quel trilufeccio Che compri tu a sconto Questo È pieno Prezzo pieno No a sconto Quel trilufeccio E Ciao Ciao Montati qui E va a Parigi Comunque è buono Che volevo dire a quell'amico mio Quello che si è montato la testa Che io Amarone Fa rima con scrocco Io invece bevo il nero Vedi Barbera Oh E champagne E ti capito? E questa è roba fresca No vecchia E ti capito scrocco Alla salute vostra Ciao E comprati a Rapau Ciao Oh bello Fa tanti ghiacchiere Isola antica Bevo il vino Magno la salsiccia E mi piace la figa Tu Montati qui E va a Parigi Adesso che voi Magnate e bevete Da me mi sta bene Ma la figa Mi piaceva Una volta Adesso E tra bianmi agra Perché sennò Non da più niente Voi ci tirate il cappello Ma Non ci arrivate più Ciao Magna meno Se non schioppe Ciao Bello Io vi a farà nulla per smagli Insomma Anche come è fatto Io ho mangiato i cicci I cicci Se devono dare torri Per farli montare E io è uguale Monto come un toro Pronto Eccoci qua Per la partita Chi c'è? Lukaku De Puligno De dove? Lukaku De Puligno De dove? De dove? De Puligno De dove? Ora non l'ha capito De dove? De Puligno De dove è Lukaku? Ma vuole andare a fare il culo? No Ora ecco Il tutto pronto Inter Genoa Perì Se a me mi dispiace Ma Lukaku Te le fa baglio E C'è provato Andare a parare Perché Vedi dentro la rete Con i palloni Che tocca a fare oggi? Tocca a vincere Chi è quello? De dove? È Lukaku De Puligno Che ha segnato? Lukaku De Puligno Chi ha segnato? Lukaku Chi ha segnato? Lukaku De Puligno Chi ha segnato? Vaffanculo No Ah La traversa Chi l'ha presa la traversa? Eh non ne so Chi è quello? Ma come ne so? Come si chiama? Come ne so Chi l'ha presa? Eh non l'ho visto Chi l'ha presa? Non l'ho visto Chi l'ha presa? Sto cazzo Che ha fatto su Lukaku Chi l'ha fatta? Perilli Chi? Perilli Perin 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 Non voglio affanculo No No È un figlio di una mignota Perché? Perché sì Che ha fatto? Eh Se ne sta attento Mosca Che ha pure Marco Piazza Uscito dai blocchi dell'attacco Borluco Dormimo? Ma vaffanculo Riposo gli occhi Sì Ma che Lo lascio riposare Se lo merita Oh no Chi ha segnato? Lukaku Ma che Lukaku Chi ha segnato? Lukaku 2 a 0 No Chi ha segnato? Lukaku Ma tu che partita stai a vedere? Eh Dormimo io Golo Quanto è? Quanto è? 2 a 0 No Ti sei perso un gollo No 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 è 3 a 0 Chi ha segnato? Eh Cosa? Il Come si chiama? Chi ha segnato? A più 10 Da un anno Perché deve recuperare Ciancio Chi? Ciancio Chi? Ma vaffanculo Lui Cia sono Cia sono Dormi La Roma Di recuperare Di tecnologico Ci vorrà Fino avanti Erikser di testa Lukaku mette giù Parte Sanchez Lukaku cerca di passare In qualche modo Gliardini Anticipato La Golda Niga Ma cammino Era bello Sta buono Armettevole No Eh Lai vado lì Scemo Non mi metto Tutta quella frutta Adosso Imbecilli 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 Mi sporta tutti Guarda quanto sei tranquillo Quando ti svegli Sei buono buono Eh Dove sono venuto La mia bimba Dietro il bassissimo Che spettacolo Appena pubblicato Su youtube Vediamo Chi si ricorda Questo video Le lezioni Della patente Fate Swipe up Per andare a vedere Sul mio Canale Che è Questo qua Carletto Coccodrilli Vi avevo detto Che Stavo preparando Un video Per i 500.000 Ebbene Si Questa settimana Che viene Sicuramente A metà settimana Sarà pronto Quindi state Molto attenti Orecchie Sempre bene Alza Non vi preoccupate Non mi viene da ride Però Anzi Ne sono un paio Di video Molto fighi Quindi Occhio Occhio Che Oltre a tutta La bagarre Alla bagarre Della giornata Cioè nel senso I video Le storie Che faccio Durante il giorno Che anche lì Può succede Sempre di tutto Però Questi video Saranno due top Prima uno E poi l'altro Chiaramente Compramelo Vino di Pasqua Compramelo Vino di Pasqua Si Te l'ho tu qui Te la legami No Compramelo Vino di Pasqua Beh ma Ce l'ho tu qui Tra legami I questi Ma quanti sono Ne un Sono due Compramelo Vino di Pasqua Lava te con sti giù C'è la faccia Ti fa il pennello Ma io Ma per cazzo Ti fa il pennello Annaggia C'è il pollo Ma ne vuoi? Come ti fa il pennello? E io Ti la faccio Il pennello Il pennello Ti la faccio Io me ne le voglio Comprare Tu prima Che hai fatto E' per quello Ma col pennello Ti fa Ma te Ah Ma il pennello Con chi la vede Ma la roba Che non so che c'è Ma che è Che tu sa Che fa Ma che è Che tu sa E no E no E no Bissing con Giorno Sì le sei E vinti Sì le sei E vinti Sì le sei E poi Ma mi ha Devi arricavaggiotti Oh E non le fanno Le tradizioni Io non te lo vuoi dire Tutte le sere Ma qualche volta Da quel tre 40 100 euro Infatti Tutte le sere Tutte le sere Quindi com'è la situazione Com'è la situazione Roma Milan C'è anche Spinazzola Di dove è Spinazzola? E' De Fuligno Di tu? De Fuligno Grande Leo Ma col nonnino Siete che sei? E' il giocatore Del Milan Salami Salamalec Oggi questo lì Salamalec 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 Uno Del Milan Più che sì Che no Ha segnato Della Roma Più che sì Che no Della Roma Che ha segnato Eh? Oh Eh non mi ricordo Come si chiamano Che ha segnato la Roma Fermate tu Chi? Fermate tu Chi ha segnato la Roma? Ma va a fanculo Ma non si Dov'è? Dov'ho dormito Dov'ho Buonanotte Buonanotte Panzerotto Sì Panzerotto il cazzo Quanto è bello